Shalom. Horasma dihamu amanami nanami dohot dita seluhutna. Songon buah-buah anon maridi kor pipi perempuan dukon makatidakon hapur siaun. Tapadari maro harot pikirata tapahibul maro atta maridi mahita sebukude nomor 520 ayat sada tulu dohot ayat obat. Roh doa Tuhan Tuhan, roh Allah memuji roh doa lama dapotono, roh Allah memuji roh doa Tuhan tema Tuhan di hola basami hamauliate oma Tuhan di hola basami. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar nito di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapam mahamu songot poso-poso na baru tubui disusu na denggan na somangasi. Asalam gadda hamu marhite siani molotung nunga diday hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotai, olopok kamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluho kodo dusa dohot hamatean marhite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpaklimon na mangulu hami ala ni hahehemmi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat todo hami sian hahulomon tuhatiuron, siak kamatean tuhangoluan, atong pargugui mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasang apoko di bagasan haporsyaon na mangolu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Tangihok kamu ma patik ni dibata,
Ima patik perjulu sahat tu patik paupaton. Patik perjulu. Au do Jehuba di Batam, ninna di Batatta. Dang jadi marakup, au baenommu di Batam. Patik paduahon. Dang jadi gana ommu jaladang jadi sumanommu. Manangaha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na diturun ni tano. Yanggo tunggawe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni di bata. Yanggo soture dalan na. Ai hona uhum na dosugut. Akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dinaw nomarima ulahamu, nasa silommu. Alai anggo ari papituhoni, ari padadanin di Jehuba di Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu. Rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay di na unomarido dito pa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi madadiad do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jehuba ari padadian nai jala di parbadiay. Atong mangidugugu mahita siya di bata, lao mangulahon patit nai. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amen. Tatopo tima dosat tanagudangi tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dang olon. Ro tujulo ni habang sahabadiom mi manopo ti jala mangangkukod dosa nami. Mas sajut warsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabanan nami narwai. Daku haholongi hami ho siyan nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugunami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubaik kami. Dibayani tamado limasammu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay na mapurus mahamin waeng tu asini roham na gudangi. Mangido siyan na sa rohanami hasesan ni dosa nami sa luhut na. Sayrupi mahami paubahop rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham si Pangulo hami. Dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan,
Saya si maroham dihami halak nadang ulon. Amin. Baga-baga ni debata talingot Tuhan sesani dosata. Songonod hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadiri okku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Hata ni debata nagabe turpuk epistel di perminggota sedarion ima sebuku pangukapon 20 sada ayat 5 satu ayat pitu pangukapon 20 sada ayat 5 satu ayat pitu tajahama marsikat soring Banua gijang do tano nai baru dungi didok nahudul dihabang saima idama saluhu na do hupai baru jadi di dokma surat tomai ai hapo saddo akka hataon jalan asitong teanon ni namo nangima saluhutna jela au gabe debatana ibana gabe anakku ido sahatna mertua do natumangihon hatani debata jalan opiapsa amen.
Taha tidak maha porsiaut tai, songon na hina tidak kon nidongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, iro ama pargugu na suatu dusan, na tumo palangit do tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinumuon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal di bana di hau pinal silang, na tuat tuan turun itu. Na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul di siamun di mata Jehovah amanai, pargukuna suatu dosani, di sima ibadah mulut tanahon, mangumi halak na mangolu do namate, au porsea dito di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dot dihasan dosa, dot dihate namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dot dihanguluan nasora suda. Amin.
Kiting di minggu kuasi modogeniti 16 April 2020 tolu. Bagian na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarayun ima minggu kuasi modogeniti na marlapatan songon poso-poso nai baru tubuh. Sada Petrus 2 ayat 2 doh tema marparange hobar tuhata ni debata. Bagian na paduahon dana na sorang. Sada. Na di hari Rabu 5 April 2020 tolu di basa-basa tuhata do dana bawa di keluarga ni amata Andika Setia Putra Pangaribuan Inata LB Ciputri Boru Huta Barat Ruas ni Huriata Nasian Wek Jericho nomor induk register Sadawalu tolu 2 na di hari Sabtu 8 April 2020 tolu di basa-basa tuhata sada sahala dana boru di keluarga ni amata Rodo Maraden Tambunan Inata Priska Gabriela Boru Manurung Ruas ni Huriata Nasian Wek Jordan nomor induk register Sadawalu pitu 2 Hipasdo danaki nang natorasna bagian na patuluhon padidion nabadia di hari sadarion minggu 16 April 2020 tolu di parmingguon arian pukul 10 patu paun ni huriata do padidian nabadia tusia halak danak ruas ni huriata bagian na paupaton ruas nataba mamuka sadarion minggu 16 April 2020 tolu gabe ruas ni HKBP Depok Sadama keluarga ni amata Rolando Gultom Inata Rani Handayani Boru Naibaho Inganan Nasida Jalan Duren Sada RT 0 Sada RW 0 Tolu Rangkapan Jaya Baru nomor induk register 20 Sada 0 masuk Wek Jericho hupangido hami tuala inang do amang nama dohoti permingguan sadarion asa jongjong ma di inganan nasida mulai tema bagian na palimahon barita habot niroha sada na di hari Jumat 14 April 2020 tolu nunga jumolo marujung ngolu ni inata nyonya simajutak Martalena Boru Hutauruk Opuniko Simajutak umur 82 tahun Inganan Nasida Jalan Kodondong Walu nomor 72 Depok Sada Nir 75 Wek Galilea tu udian di hari Minggu 16 April 2020 tolu di TPU Kamboja Depok Lama di patupa huriata do parmingguon di rumah duka masuk pukul sia 00 WIB 2 na di hari Sabtu 15 April 2020 tolu nunga jumolo marujung ngolu ni amata Renhat Parsauran Simanjutak umur 45 tahun nah hinabaluhon ni inata Putri Asih Boru Siahan Inganan Nasida Jalan Salak Raya nomor 10 Pitu Depok Sada Nir Sada 2 Sada Onom Wek Galilea tu udian di Pematang Siantar tubibu matarapul keluarga na tinadikonna bagian paonopon ulos 1 tahun 70 tahun di hari Minggu 30 April 2020 tolu di parmingguon arian pukul 10
wip pasahaton ni huriata do ulos hatuaon turuas naung gonop 70 tahun. Turuas naneng majalo ulos hatuaon asa di pasahat ma tu situawek pertangyangan nabe. Bagian na parpudi, titing naso jinihahon, dohot barita parhepengon, tajama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria, manang marhite WA wek tabe. Soni matiting masa di huriata di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu tuhat tamai, tahu sangap di goarna.
sia namang ini. Damai ni di batana sumuruk sia salu naroha. Ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna di bagasa Kristus Jesus Tuhan tai. Amin. Horas ma dihamus dina. Songoni ma sudi ruas ni huriani Tuhata na payu tihu permingguan no dia kainganan na meragam. Horas malang dihamuna sudina. Mulate ma sahat do suarana tu son. Siana kaluat na daw. Tapi uti manuai kata ni debata ima sian Hesekiel 36 ayat 22 rodi ayat 27 sonom mahatana takasma tapi uti di baheni dohonom muma tupino parni Israel songono dohatani Tuhan Jakuba dada alahamu au mabai songoni ali pino parni Israel ala ni kuarhuna badiaido nani ramuna muna di tonga-tonga ni bangso parbigu aka hasahatam munai jala auma pabadiahon kuarhu nati buli naung ni ramunan di tonga-tonga ni aka bangso parbigu nani ramuna muna tahe di tonga-tonga ni sida asa tung ditada aka bangso parbigu au du Jakuba ninna Tuhan Jakuba ia dung huparbadiai diriku di bagasak kamu dia do pamuna. Jala au mabuat tamu sian akabangso parbigu. Jala paluhutok kudohamu sia saluh akaluat. Jala buanok kudohamu mulak tutano munai. Dungi urasonok kumatuhamu aik akanatio. Asa tungias samu. Urasok kudohamu tahe sian saluhut haramunom munai. Dohut sia saluhut gana-gana munai. Jala leonok kutohamu rohanai baru. Dohut todinai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatok kudo roha batu sia daging muna. Jala leonok kutohamu roha sibuk. Jala leonok kumatodik kutu bagasan ate-ate muna. Jala au mabahesa. Asamar parange hamu di bagasan akapatiku aka uhupupe radutan jala patu pau munado ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hatana hinaholongan di bagasa Kristus Jesus. Paskah ima titik awal pertumbuhan iman rohani dari orang Kristen. Paskah adalah momentum baru untuk hidup baru bagi umat Kristen. Ketika di dalam kebangkitan Tuhan Yesus, Dia membayar hutang dosa yang telah dilakukan oleh umat manusia. Ketika di dalam kebangkitan Tuhan Yesus, kematian yang menurut konsep berpikir manusia adalah akhir dari semua, menjadi awal dari kehidupan yang baru. Di dalam Paskah itu, pikiran manusia juga diputarbalikkan bahwa hidup dan keselamatan itu bukan lagi hasil usaha sendiri manusia, lau mangarado tipatik manang hukum Taurat, tetapi sekali lagi hanya karena Tuhan yang menyelamatkan. Lau sidona terjadi nak tuhala Israel na hona buang na sida di Babel. Anggosian gogo ni bangso Israeli, tuk sumar gogo do nasida be malua sian perhatobanan Babeli. Jala alani ima ikon ubaon na pikiran na. Kekalahan umat Israel bukanlah juga kekalahan dari Allah Yahweh yang mereka sembah. Konsep berpikir waktu itu,
kekalahan satu bangsa terhadap bangsa yang lain adalah juga kekalahan Allah yang disembah oleh bangsa yang kalah tersebut. Allah Israel berpikir ngatalu Jehovah, bangsa Babel pesongonido berpikir debatana sida gumogo sian debatani Israel. Allah nido idok nunga diramuni hamu, guar huna badiai di tonga-tongan ya kabang sahasahatam munai, artina habuangan nai. Karena itulah saya mau bertindak menunjukkan bahwa kuasa saya tidak tergantung kepada usaha manusia membela. Bahwa keselamatan kalian juga bukan karena usaha kalian, tapi karena saya mau menyelamatkan. Patar doi di batu Jakoba, gabe dibuang mabangso Israel, mulak siap Babel, tutano ni nasida, ima tutano Kanaan, tu Jerusalem. Laos di bagasan lima musedung dibuat nasida, mereka dibaharui. Gabe diuras nasida marhite aek. Dikuduskan bukan karena usaha mereka melakukan semua tuntutan hukum Taurat, tetapi sekali lagi karena kasih Tuhan lebih besar mengampuni dosa-dosa mereka. Dan itulah yang dibawa kepada kita sekarang kepada pemikiran itu. Maka hari ini kita dilahirkan kembali. Peristiwa Paskah juga adalah perayaan kelahiran kembali, karena setiap orang percaya yang dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus adalah orang yang telah mati bersama Yesus dalam kematiannya, tetapi kemudian dibangkitkan bersama dengan Yesus. Maka tiap kita merayakan hari Minggu seperti ini, kita merayakan Paskah dan merayakan kelahiran kita kembali di dalam Tuhan Yesus. Dan ketika kita merayakan itu, berarti kita juga merayakan dan menerima pembaharuan. Ido Martin Luther, gereja yang hidup adalah gereja yang dibaharui dan setiap hari harus diperbaharui. Bukan sekali momentum bertobat, tetapi terus menerus. Alanido boleh debatape di hita di ganuk jolma adong pikiran manang utok-utok, adong roha atau jiwa atau perasaan, alai laus dilihat debatado nak todina laho mermudu-mudu kita mengajari kita di perjalanan ini. Tuhan Allah memberikan pikiran kepada manusia supaya dengan pikiran itu manusia dapat mengolah kehidupan lebih baik. Tetapi supaya ada yang mencoba untuk mengukur pikiran kita itu, laho marmahan ibana unang lilu ilio dotu hita roha, yaitu ado guardi panggorani roha alaidak cukupi gabe dilio debatama muse tod di perbadia tuganu jolma asa tod di perbadiai namar mahani pikirani molo mar pangusadea tu pikira sadiri boido gabe lilu tarsongo si Adam do si Hawa, mereka ditipu oleh iblis dengan pikiran mereka. Bolo holang mar pangusadea tu pakilalape tu perasaan tu roha boido jolma gabe sensi. Alai di dia do, pikiran do rohanakin ikon diparmahan disempurnakan oleh roh yang dari Tuhan, sehingga itu dipakai untuk tujuan melakukan hukum Taurat Tuhan. Maka karena itu, dengan semangat pasca kita dilahirkan songo guare minggu tasadarion, minggu kuasi modogeniti, songo poso-poso nai baru tubuh, nawasan disusu natama. Maka bila kita lahir baru, hari ini pikiran kita harus diubahkan. Bukan kita yang mau membela Tuhan, tapi Tuhan yang membela kita. Asa merminggu pehita sonari dan asa malua. Dan asa tu surgo. Alai asa merminggu pehita sonari, ala naung dipalua debatado kita. Gabi Roma hita, madok mauliate tu debata, mabua piliata idia mai sudeda gik taon hibul do tordiro rohata ba piliat tu debata marhitena rohita marsopa alai perbue nina taulai tapasaha mamuse piliata marhite pilian nok tapasaha nakin di tonga-tonga ni parmingguoni jalalobi siani asarohi tamuse ala tahapor siaido holat debatado na boy manugu-nugu hita di pikiran do di rohatai ala ni rohita marminggu asa leonon ni debata hatana lau manugu-nugu hita
mangula na sa ulaon, sa minggu tujuluanon, asa hata ni debata, naparorot tita, doho mangajari hita, mangula na sa ulaon na dingkan. Karena itu, firman Tuhan dalam Amsal 3:5 di sana dikatakan, marhapos at tunda Jehovah maho, sian nasa, roham unang, marpangusadiako, tu pikiranmu sendiri. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan jangan bersandar kepada pengertianmu sendiri. Alani bolo nukta jalo debata, jala tapestahon pesta Paskah, pikiran kita harus diubah. Kita do namar sigatung tu debata. Dalam bolo taulah pesalut akasiulaon, dalam tamadok mauliate lau pasangap diri do, pasangap debata do, dada na pasangap dirita. Alani do Apostel Paulus, di Rom 12 ayat 2, di kondisi, na huapoy mahamu kadongan, paubahamuma, atau tajahama jolo di Bibil tay. Rom 12 ayat 2. Unang masarobak kamu doho pertibion, alay gabi baru mahamu, nunghuba pikiran muna. Asa tahu hamu manibang lo manirohan ni debata, imanauli, na hinalasonna, dohot na sundengkan. Janganlah menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan akal budimu. Sampai sekarang, iblis bekerja untuk menipu pikiran kita. Maka pikiran kita, biarlah senantiasa kita ukur itu, apakah sesuai dengan nurani, apalagi apakah sesuai dengan suara Roh Kudus yang menuntun hidup kita. Kemudian Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, setelah Tuhan menebus kita, nung dipaubah hita, diuras hita merhite mudar randa durus, ima di hau pinur silang, leonon ni debata matu hita roha sibuk, lau manggati roha batui. Alani ijol mana terdiri di bagasat Tuhan, nang majalo haluau merhite hamamate ni Kristus dotahe hionda, akan diubahkan hatinya. Tapauba marohata, asa boy hita, lau mamereng lomo ni rohani debata, jala asa taraduti di parngolwota. Alay jolma na boy gabe paubaon na rohana, holang jolma na mangukap rohana do. Boloso ni jalo to di parbadiay, tuksuboy do mubaroha. Taingot do piadong lukisan, Tuhan Yesus mengetuk pintu ate. Karo tabereng ya kamang do taminang, dangadong isi ecel-ecel sa luar. Isukun namalo main na pelukisi hati hai. Ay dang nasala lukisan mon amang, ay buasa na kong ecela siyan luar nina, dang nasalay. At tarsongogubaran ni rohani jolmaidui, dibagas do yang goeng sela, jalan nabuy mabuka, holang napuna sa bagasido. Demikianlah hati kita, Tuhan mengetuk pintumu, hatimu. Apa jawabanmu? Terserah Bapak Ibu, maukah membuka hati? Kalau kita mau membuka hati, maka kita akan diubahkan menjadi ciptaan yang baru. Na parjulo, naso marroha hinan, gabi buhay mahita marroha. Bolo di kamus di bayan, naso marroha diterjemahkan yang tidak punya keinginan, yang tidak berpikir, yang tidak tahu mana yang baik dan mana yang buruk. Bolo naso marroha, nasi patah hiradoso dohot, do naritikate. Ay bolo so marroha jol madangong berohana gia marhua, ngahirana na yung mate-mate nedon. Nasay 3 hali hujamitahon, ala roha do pamusatan niya ka ngolo ni jol menurut konsep ni Bibelta. Ido say rokon, di poda 4 ayat 27, rapmadok majuhita, kamang do taminang. Poda 4 ayat 27. Siyan nasa, matabuk kabe, ada po ta? Podo pa ayat 20 tulu. Sada 2 tulu. Sian nasa so na urang gugu rupi, gugu masutabayan. Sian nasa si jagaw ni sada 2 tulu. Siyan nasa si jagaw ni gumudang majaga roham, ay sanido mabawar mual hanguluan. Jagalah hatimu dengan seksama,
Karena dari sanalah mengalir air kehidupan. Jadi bulu somar roha bejolma susah dong ngoluna. Sonak saya ujami tahun. Beta mamangan inung ningon. Mangam maho. Ay buasa harwa dang rohaku. Songonido nangakadoli-doli do bawa bulu somar roha dang iboto imanguli. Ay kanido isukun na tua-tua na jolo. Buha puang, iberek kuburu tulang mi. Adong rohamin na daong inna dui. Ay buasa ikomburu ni tulak siyak kangani harwa naik tudomin na. Nasungon na hona rohaku. Nah, alani ikut jagaw tado rohatai unak sape somar roha. Harus ada keinginan. Keinginan itu bagus, tetapi sekali lagi keinginan itu unang merpangusad dia tu rohata do tu pikirata. Keinginan itu juga harus dipandu, harus diukur oleh Roh Kudus supaya jangan keinginan juga yang menguasai kita. Nah, mangihu mamuse ketika kita dibaptis dan kemudian lahir seperti bayi yang baru lahir dan diurapi oleh Roh Kudus, kita akan diubahkan sesian sigijang roha gabena serep marroha. Saya unang madonga kahala Kristus sigijang roha. Ai lau pauru roha do asaro Kristus Yesus. Bolo tajaha di Filipi 2 ayat 1 sampai 10 sadai. Sian banua gijang roh ibana tutanoon. Debata ibana gabe colma bahkan gabe hatuban. Gabe panguloi sahat ro dinamate di hau pinarsilang. Jala ido mabem madabu naksiadam. Anaing say margijang roha ibana naing dos dohot debata. Jala ido paru kilot tatorus manurus sahatu sonari. Sai di era sigolis duhita asagi jang rohata. Dengan apa? Dengan konsep berpikir masing-masing kita selalu ingin lebih daripada orang lain. Dangadok sahalak burua pe lomo rohana idok urroi bana sian nasing. Nakpe faktana urroa di mana aletuk solomodor wani sala ina urroa dohon yaku bereng otik inang sian inang obolo ningon. Tukso zalangon ni bebe bulu cap pajupang. Walomo dorohamu na kainang iro kamu uli. Baga doko huida babolo ni lomo dorohamu na. Lomo. Alai bolo amat tamat doi so na baga dohoi na so nasi katam. Maksud mutorin na. Coba macono na kamang do taminang lau mula kay nataw tadok. Mana kamu akamanami na mabudat danak sididion. Ayala liling mo nakitu salo, sa uripubet na wabaga mo inahamu, ikomutong iturus. Diyan guberek senyum da ka na mabuat dat anak sididionon, berarti takas to nakin, di pasangan akamata te, ulido hoy nang nain na dukubereng. Nah, hati-hati, semua kita punya keinginan itu, tapi kalau kita jatuh kepada kesombongan, gabe sigijang roha, ido mulana hita tartuk-tuk, jalamadabu tukudang dosa. Gabi boy ma angir dianggota noon. Gabi siang langit ma gelar di baik. Itu ba adong do siang langit idok warra. Alanya ha sainda butini. Bulo makatai pe tugijang ribereng. Jala bulo makatai marisak di mana butina la jago jamna, jago cicinna, tak tangan laun di paworot, buhinaud do di paworot. Jadi warai doko kelain akin. Udah kok kinape sa inday mana? Alay tangan na sa isot terus. Asayda titinon, do jam na jagon, do sigaret na narkay. Bolong ngagijang rohani colma, gabedang de wajar berbicara, bersikap, bahasa tubuh juga tidak elok dan tidak enak dilihat. Ay na merbaju pesongonido, ala gijang rohana, gabi songo korbonan yang merbada. Boto amun korbonan yang merbada, sayna do butini atong ahalaw butini, taduk ngotu gijang. Jadi buat kamu belum berdala salah ina saya nda butini. Iba biasa dong nang rukung niba mangida. Hati-hati orang yang telah dilahirkan kembali kuasi modo geniti kosongo poso-poso ibana naung gabetoruk rohana karena dia tidak punya daya apa-apa selain karena orang tuanya, selain karena Tuhan. Alaina mangihu pemuse nung Roh Kristus dipaubahi tanjala seorang padua halihon menjadi ciptaan yang baru, hidup baru, unang magabe si gudang roha alai kopar rohana bulus.
Si godang roha diterjemahkan licik, banyak akal. Ahapi ulaon, saya ini pun godang mania pangomuat tibana. Saya ulo masay. Jadi buladok si godang roha si songono, saya susah di bayano parsaura do punguan. Alay ko boha, iko parroha na bulusma. Unak si godang roha. Alay adong do pesa danay na susah ngoluna, ima ura-ura acik rohana. Asal ura-ura macik rohana tungi dia dang boy sonang. Holang ala so di kurahod datong. Jambar tu pinopar yo puta si nomor tolu. Ima pugalunggung. Ala so inna do. Ro tu protokol. So na sigurado nakigwar yo pungamin na. Bah nalupa hugaraw kami. Dangi berarti dang harga mulak inna. Saya tordiarahon di mana mulak rombongan na baik ko kamujo. Tak ko lang imana susah. Nah hinaranau pe susah. Lau namar pestai pe susah, sudido susah, ima bolo murah-murah acit roha. Nianti HKBP Depok sada dang adongbi. Di hurian asing na hiabinulus ulu songoni, holang ala so di surat to do ditiktingi, kor adonang inatong, ito solo be marede. Ngayelek situana, yelek paniroi nangulo roke tua dewan ko inoniana toy mada bamarede mahamu nasala duhi nahurangi surat donin nah terakhir Roma panditana toy ma kamang do taminang baik kamu makur meneh daun ngapi gahali huparo kami dang dianggap kami di son nah alai mau lihat mai debata nak soi surat isok kubereng tioro nakin edeni parupuan niete sa Meksiko de demuna nakin. Nah, ima molo ura-ura cik roha rugi do iba. Alani i aka naung ditobus di Kristus tubuh dua halion. Coba kita lihat Tuhan Yesus dicaci, dicerca, dang murah-murah acik rohana alai di do ibana do merpamuati marohama liamang. Ay dang di botona sida nabi nain. Kita harus seperti itu. Bolo adong nahurak pastor hatai kodohonot tado. Dia tidak sengaja menunjukkan itu kepada saya. Ayo lo do so inaksu tiba hata saya terdiaiton. Dua marwa maksudnya nanti saya indatong. Namangihuk mamusaya kamang do tamu inang. Jolma nauk tubuh padua halihon. Sai di padauma. Jalai do penuang na saya tok saya torhonar PBB kuruhata. Saya unang madong namar roha-roha. Dan itu sampai sekarang gereja kita masih setia. Marroha-roha unak ko mga lakup ninna. Nang libotak kay nanay marroha-roha, do marroha-roha inna. Sa haliro denggam marroha, alay bolo marroha-roha, tukso denggatdoy. Dos doy didalihan na tuluete, hola sa haliro, bolo to na mardongat tubo dohonon, manat. Manat mardongat tubo din na denggam may. Alay bolo nga sempa irok sa ribu al setiap ya kamang do taminang, manat mardongat tubo-tubo inna, nga bahaya be. Nah, alani saya unang adok sa kita na marroha-roha na mangihu mamuse. Leonon ni debatama tu hita roha sibuk. Jalaw caton na roha batu siya rohata. Ay nadong roha batu ima roha naung mate. Dangulo iba na pola tergerak mangida persoalan nidongan. Naung gabi so perduli naung cuek. Jalanga gudang maik songoni na cuek akan aposuati. Jala memak secara emosional pengamorun waeng emosional lijol mahihita manusia modern. Bulaong na molding ngajarak ku bereng natangis jolma. Nau kurang gun waeng pakilalani narohaku do. Natuari manikir kami di Ronatama di rumah las ni roha itu kan guari house of joy baik warna. Naselengor rumah duka dua teh itu perubahan yang baru saya pikir. Tohodo nunga saur matua. Alai mekelekel lo kami maju buruk. Sudi kami nama nikiri hira nama mekelekel lo. Memang nong moru don waik pakuling ni roha, panggora ni rohai di jol mana modern waik na rohakku ma. Hita maju. Bohado, itu tergerak do perohata. Au jujur lam moru don waik, lam membatu do rohaku di pangaratuanon isarani mangido mamerek pangido. Baru pandita praktekau di Jakarta. Saya ternaik tarilu do asal hubereng adong di lampu merah di perapatan pangido-ido.
Alai ala say gudang partikian say rok paingotonau. Daktar ulami amak calo pendeta nami asalangi mereka pangidu leonom. Ay belga-belga siya bunuh di Jawa. Nah, tabba manusia kabarita. Ada rumahnya gedung di sana, dia punya mobil, naik dia diantar pagi-pagi dan nanti sore dijemput. Ngagabi hira ulaun lain, leleng gabi mabatu rohani ba. Dan ini perjuangan kita di tengah-tengah adanya penipu seperti itu. Bagaimana kita mempertahankan nurani kita harus senantiasa tergerak dengan penderitaan orang lain. Jadi saya huparukil hodoi saya huparukil kon. Ya doa ditegur anakku, ditegur boruku. Taleo mabapa ninna. Ulang leon niku. Lah, kok begitu pendeta? Nggak salah HP aku. Mereka masih polos, nuraninya masih tulus begitu. Mereka tidak peduli apakah pengemis itu menipu dan lain sebagainya. Kupikiri mamuse, kosongo ni do hapiau, kosongo poso-poso na baru tubuh. Maka kita harus dilahirkan kembali. Supaya kita dilahirkan kembali, pikiran kita itu harus diubah. Dengan cara apa? Songo nairok ni Apostel Paulus di Filipi 2:5. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat dalam Kristus Yesus. Aina gabi pikiran ni col mana di portibiodo pinake. Asal roneng mangido tolong ay tercuriga diba. Napa nipu du naingon? Bolo bursu pedongan naik curiga iba. So nata baringga son naik tu arisan. Nang duhuk di mana mar partai naneng anggota dewan du naingon ter narohat. Minimal itu rarok sukun-sukun. Naneng adong guneng manguli anak nyo, manak pamuli buru. Nah, biarlah itu pikiran dunia kita tinggalkan. Apapun yang kita lakukan, biarlah dari hati yang tergerak. Siar roha sibukima. Na mangihu mamuse, dang olo mangalo hasitongan. Hati batu, dia tidak mau menerima pendapat orang lain tentang kebenaran. Bahkan tidak mendengarkan Tuhan. Alai rohana mangolu, roha sibuk. Dia akan mau menerima masukan, menerima kritikan untuk membangun kehidupan yang lebih baik. Atong dihita saluhut na nadison, songo poso-poso na baru tubuh mahita, senantiasa bergantung selalu kepada Tuhan. Dan senantiasa merindukan firman-Nya, songo poso-poso na uasan na disusu na tama, jalan na mangihut, jolma na ipay baru, pikiran na rohana, naong niluhon ni todi parbadia. Songo lima nang dihamu na toras na mabuana kadadanak si Didion. Di pasu-pasu di Batama hamu mengajari aka yanak kota. Di pabohalio nga pinasahat. Kenapa mereka dibaptis anak? Karena baptisan yang kita berikan adalah melanjutkan sunat yang lakukan Tuhan kepada Abraham. Kalau sunat bagi orang Yahudi dilakukan ketika mereka berusia 8 hari, maka baptisan kita berikan ketika mereka baru lahir anak-anak. Nah, bagi anak-anak Yahudi yang telah disunat adalah tugas orang tua untuk mengajar mereka ketika duduk dalam perjalanan, ketika mau tidur dan bangun tidur. Dan sekarang, ketika anak-anak kita dibaptis pada anak-anak, adalah tugas orang tua mengajar mereka tentang firman Tuhan. Dan nanti, ketika usia mereka 12 atau 13 tahun, mereka belajar sidi dan akan dilakukan konfirmasi iman yang telah diterima dari orang tuanya. Maka mereka sendiri nanti menjadi angkat sidi. Lepas perwalian, mereka dianggap dewasa secara iman. Dan yang akan menyaksikan iman percaya adalah mereka sendiri. Anggosari, hamudo maka tidak kaporsiaon. Si ajar honom muna tu akayanak komunau. Alaihaduan lau malua nasida. Danahima maka tidak kon haporsiaon. Apa korelasinya sunat dengan baptisan? Kita baca di Kejadian 17, kemudian di Kolose 2, di sana dikatakan di ayat 11 dan 12, baptisan itu adalah sunat rohani yang dilakukan oleh Kristus, yang terdiri dari penanggalan tubuh yang lama. Maka kita mengatakan bahwa baptisan itu adalah sunat atau yang dilakukan oleh Kristus, penyempurnaan daripada sunat itu. Anggo detailnya non tagunam majaha hamu di jabu asaboy patorang muna nung remaja aka yanak kotaon. Ajarlah mereka ketika duduk tujolo unak kolak pataruh danaho kamu sekolah minggu hapedang merminggu ati. Aung gusongo ni bapaknya kadak danaki ditaruh danai sekolah minggu
nu keluar mula ibana. Wasadang marminggu hamang, na pataro dana kido. Alaengo kubereng akan na burjudo, akacalo situa do kubereng guhina kamatan na sonon. Amen. Di pargugui mahamu, tangyakta, akada dana hosude, si pajolot tamon, itongan ni hajol maon, jala akan nasatia mamuji pasangap debata. Sai songo danak na baru tubuh mahita saluhut na marsikatung tu debata. Di pasu-pasu mahita, amen martangyang mahita. Maulate madihole Tuhan Jakuba, tinaong hinokop nitobus muhami, marhite hamamatem, duhot hakihiyom mali Tuhan, siyan na mate. Gabi, mate jala mangulu hami, gabi natinopan ay baru, ato ngali Tuhan nami. Say suruh mato di perbadiah mga rajay roha do pikiran nami, asa tubuh hami padua halihon, songo danak na baru tubuh, toktong marsigatong tuhong. Alani mali Tuhan nami pasu-pasu maganu pami, lahong, mangula na sa ulaon si ganupari, asa majadi akan nanulahami, doho akausaha nami, tau parsauliani di parnguluan nami. Ale Tuhan nami, pasu-pasu maganup ruas ni huriamon, di tonga-tonga ni bagas marsada-sada, songoni nang tinghulu ni nasida marsada-sada, leo buah lidaging dotodi, mangula na sa ulaon na dinggan, sa minggu tuzuluanon. Pasu-pasu makaya nakon nami na meti sibur magudang di bagasakko. Pasu-pasu akaparsikola leo bisuk tinasida. Tarlumubi ale Tuhan nami. Tinalaho manguduti parsikolan na dia kanang lulusian SLTA na yang masuk tu perguruan tinggi. Saya leo mabisuk niya sida makamonakon ujian. Asa dapat na sida ka perguruan tinggi negeri na terbaik di tengah-tengah ni bangsa nami. Dia kaya nakon nami na manguduti parsiajaran na mempersiapkan diri lau ujian-ujian penaikan kelas. Ramuti pasu-pasu manasida maparhasiak tiki lau mga rata-ratai parsiajaran na asamolang nasida dia kaujian gabi naik kelas sa luhut na di bagasa las ni roha. Dia kanok tamat siya persikolan na patungo na kaparkarejuan. Dia kaparkarejo pargugoy mangulaw-ulaw na dengkani asa ramos parbuena jala tau parsaulian nang dingulu nasida marsada-sada. Songoni mali Tuhan nami, dia karuas ni huriam naung tang umurna, say pasu-pasu ma, jala patongo sirokap ni todina, dongan na, pajongjok parsaripion na badia, do marsaulio pasu-pasu siyakong. Dia karuas ni huriam, naung hot mardonga saripi, alaydang di palumeong kodo pi anak ko dinasida, tung leom mali Tuhan, asabuy pagudang-gudangon nasida ibay sangap di guarmo, lau manabay las ni rohan nasida di parsaripioni. Ale Tuhan Jakuba na usobahami di bagasa Jesus. Mauliate ma di pasu-pasum. Naong dilokosa danak bawa di keluarga nyaman nami. Andika pangaribuan inang buru tabarat. Doot sa danak buru di keluarga nyaman nami. Rodo tampunan inang buru manurung. Pasu-pasu makadanak na ilong misibur magudang di bagasakko. Daw siya nakasahit. Ujako kami di bagasa las ni roha. Dongan nami. Keluarga nyaman nami Rolando Gultom, do Rani Handayani Buru Naibaho, na baru hujako kami gabi ruas di HKBP Depok saja. Pasu-pasu manasida Tuhan, gabi pasu-pasu di huriam HKBP Depok sadaon. Jala pasu-pasu mahuriam, gabi habauran di pasu-pasu naktu nasida. Upasahat kami ma, yaka keluarga nama Rukil, na tinadikon nina nami tombak raya buru simbolon, amanami Alfred Gokdian Marbun Rapduho anakon na naduwain. Songonima keluarga na tinadikon ni inanami, nyonya si majutak, boru kutauruk o puniko, say pasu-pasu mapinoparna, asa sudiay na sida gajang umur naktuzuluanon, jala dapotan hatuaon. Secara khusus, kupasahat kami tuholi Tuhan, nyonya Reinhard si majutak, boru siyahaan, ima naung jumula manami Renhan say homa na madongani ngolu ni inanami putri bursiahan nang tujuluanon asa dapotan apul-apul siyako. So ngonima nang keluarga na tinadikon niya manami si majutak, keluarga besar si majutak nadong ni siatar apuli pargugoy na sida pahot disihiri mo sugot imang ngolu na sorasudeng. Ale Tuhan nami sudema ulaon pagkubasyon nadong ditongani kuriam upasahat kami matuho
asa ho margugiho kami lau patupahon do mangulahon ni saluhutna. Akadongan nami na marsahit, upasahat kami tuho, asa ho wale Tuhan na madulo do madauni, ama nami asimajutak, Samuel Hutabarat, ina nami situa en mursiahan na baru sidung operasi, yanakon nami sopar panjaitan, songonya manami situa nengkulan, nang di ina nami na mangudutya ka proses kemoterapi, inang nyonya situa sitio buru nengkulan, o mana majama pamatang na sida sa luhut na, asa hisar jala sehat, pargugoy sude keluarga, na pature-turehon na marsahiti, pinuji magwarmu Tuhan, songoni makadungan nami na marulang takun, say pasiko malas ni roha dinasida, tabay ng bisuk, laho maparhaseang partikian na nilomi, mangula nasa ulaon nadengkan. Tuhan Jakuba de batana usubahami, mauliate di sudia kapilian na pinasahat ni ruasu, pasu-pasu may, asa di parhaseang kuriam, HKBP Depokon, duhut HKBP Hatopan, laho pahebako karazaum, merhidya kapakubasyon nadengkani. Pasu-pasu ng ruasmu na pasahap piliani, asa martaba-taba pasu-pasu, duhut las ni roha ng dinasiga. Tuhan nami sudi mahuriam na marserak pasahat kami, asa ko na mamasu-masu. Bangso do negara nami ope upagong gopok kami tuho. Papirtod dini sudi aparatur negara nami, pajongjong do tasitongan, asa mardami sonak kami di tongan ni bangso on, jala taruli pasu-pasu las ni roha siakko. Pinuji magwarmu Tuhan nami, tuksesa makadusa nami, asa tamahay macalo pasu-pasum. Atong, sa minggu 7 seho madongan nami, homa na mamasu-masu kami di parngulon nami. Nuay petuhan nami, inaurang malo kami pajujur na kapangiduan, asiniroham mapasikupos sa luhut pangiduani. Alani leom mapangiduan namion, o Bartolomo ni roham, hola di bagasang warianak, Kristus Jesus Tuhan syokopam. Amen. Tapasaha pilihatan na muli ito di bata huhut, marente kita.
Tende honay na mangikot. Akan dinihomai manulaoni do pangaoki sayo bartulomomi sayo Ruas ni Tuhatan na hinaholongan di bagasan Jesus. Saha mahita tu acara padidion na badia. Alaniin marede mahita buku de nomor 146 ayat 122 laos jongjong makan atoras nama buat danak sididion. Manami na ni Banwa Gijang Narodo hami tujolom Mabuan akadat danakon Saya si maroham Jalo manasida gabianakom Pasu-pasu jala pergugui manasida Mangyahi hangulua sugut Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Amin. Atau kamu akadongan nama buat danak sididionon Tangyo kamu ma hatani Tuhan Yesus Lau mahamu tuliat portibion nin nama dok akasisianna. Pude hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guarini bata ama anak doto di parbadia. Ajari hamu manasida mangaredoti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu. Kanupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangisi na porsea do ni didi dapotak kanguluan alay na so porsea pona uhum sugut tangyo kamu maduhot hata na tersurat di surat isi Markus adong maka nama buat danak tutuhan Yesus asa di jama alay dipisang akasisian naima nama buani jadi dung dida Tuhan Yesus i sogoma rohana di dokma luasamu maka danaki rotuahu unang oray hamu nasida ay dia kasih songoni do harajaon ni debata natutudo na hudokot tu hamu manangi sepe anggo sosongo danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danaki dia pehom matangan natu nasida mamasu nasida ido anggo sahatna atong nuaipe hati dako kamu majulu hata hapor siautai rap mahamu madok au porsia.
Atong nuaipe alusihamu mahata na usukutonon na perjulu di pangido hamu nuaing di dion akadat danakon tu bagasan di nahina persiam muna na paduahon beha naulu do hamu mamudai anak komunon asa diboto jala di hutun nasida hatani debata na patuluhon naulu do hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni kuria protestan asa gabi ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus atau nuai peta pasaha manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay kudul mahamu Ali Priscilla Diani Simamora. Udi di maho tu bagasan guar di bata ama. Tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni di perpadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di hapa mo tu harajaw na ulat niyo roy saliling-liling na. Amin. Ale William Jerome Silitonga. Udi maho tu bagasan guar de bata ama, do tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni todi perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan de bata maho di habo mo tu harajaon na ola ni roy saliling-liling na. Amin. Ale Peter Marito Panjaitan. Udi di maho tu bagasan guar di bata ama, do tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni todi perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di hapa mo tu harajaon na ola nion ro di saliling-liling na. Amin. Ale Dean ya Dohar Tambunan. Udi di maho tu bagasan guar bata ama, do tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni tod di perbadia. Amin. Tunggu. Saya diramuti Tuhan de bata maho, dia haba mo tu harajaon na, ulat nyor saliling-liling na. Amin. Silakan. Dari bawah. Agak naik dikitin kepalanya. Ya. Pegang ya. Ale Dean Gratio Nenggolan. Udi di maho tu bagasan guar bata ama, do tu bagasan guar anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar itu di perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan de bata maho di habo mo tu harajaon na ola nyoro saliling-liling na. Amin. Ya, oke. Ale Elinda Denggan Tambun. Udi di maho tu bagasan guar bata ama, do guar anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni tod di perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan de bata maho di hapa mo tu harajaon na ola nyoro saliling-liling na. Amin. Ale Elvano Timothy Andreas Sagala.
Udidi maho tu bagasan guardi bata ama, tu bagasan guardi anakna Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guardi tod di parbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan di bata maho, di habo bongok mo Tuhan rajaon na, ulat niro sa liling-liling na. Amin. Ya, dari bawah ya. Ale Saron, Aiko Valen, Natania, Marvel, Fardidi. Udidi maho tu bagasan guari di bata ama, do tu bagasan guari anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho, di habo bongok mo Tuhan rajaon na olak nyoro di saliling-liling na. Amin. Ale Manat Loka Situmorang, di maho tu bagasan guardi bata ama, do tu bagasan guardi anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho, di habo bongok mo Tuhan rajaon na olak nyoro sa liling-liling na. Amin. Martangyang Mahita. Ali Tuhan di bata, ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nungau pasangat tami akadat dan ako tuho, jala di jakokodo na sida gabi anak komu, marhiti-hiti padidion na badiyay, asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon, jala gabi panehan ti hanguluan na sa liling-nililing na. Asi maroham, duhut diak kanatoras ni danakon. Say pargugoy, jala ajari manasida, manugunugu danakot tuho. Asarap na sida taruli, diak kaartani harajaummu. Amin. Mari kita buku de nomor 147 ayat 5, rim mahamu jongjong. Tapasaha mapiliatan na tapapungoto di bata, Martangyang Mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang, odo harorwan sa lukut, sililyon na denggan, duhut na sa ulibasa na maliudos. Upasahat tami ma siyan na nilyomi tu kami, pilihan nami tuho. Sa ijalo may gaduap na usus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni Kuriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silolyom mitu hami, asalam gerigir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Salut, artaku.
Ali amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia magwarmo. Sai ro maharatom. Sai saut malomoni roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hangoluan siap hari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangucunan. Palua mahami sian pangaku. Ai kon dona puna arajao doka gogo roi asagapo salelegi lelengna amin. Ruas ni Tuhan tanah hinokop ni Yesus. Mula mahamu di bagasan dami. Jala jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan ta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bukina tuho. Jala asima rohana midaho. Hidup pakon Tuhan de batama bukina tuho. Jala di pasawar koma damena tutodim. Amin. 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 Mangaduk turuas tama kita. Ruas ni hurian itu hatana hinakolongan di bagasa Jesus. Sitong na di julu do hita masih jalangan. Alay alanong akan naik tardidi. Manguduti mungkin marpoto. Alani jalo hamu matai besia kami. Sudah perhalado ni HKBP Depok Sada. Pasahato tu hita. Debatama merdongani hita manguduti ngolu sa minggu tu julu. Ipasu-pasu mahita sa luhut na. Horas madita. Bagi orang tua, anak-anak yang dibaptis, yang ingin foto dengan kami, boleh dipersilakan antri satu-satu keluarga. Dipersilakan dari keluarga Bapak Pendeta dulu.